I just collect your number. See, I no dey like to dey beat woman o. I no dey like to dey beat woman. Wait. Why you go give you number? Na bro, stop na. I go break this phone o. Eh na. Why you go collect your number now? Eh? Why you wan collect your number? I go break this phone o. Don't let me. How far now? Your face wan look familiar like this. How far now? Abeg, dey live this area. You dey live this area? Na here I dey live na. Just from my house dey come out. Na abeg, you get one thing. Come, make we shift, abeg. Make people know here. Na your sister? Na my girlfriend. Eh, na abeg, eh. I no know as I go take tell you this thing na. I from ball, I go play ball finish, so I just dey come back. I no know wetin happen, like, I no know whether na ball wey I play. Na this thing. Why she dey laugh now? Eh? Wetin you dey talk? I'm going somewhere. Why she dey laugh now? She just dey laugh. Why she dey laugh? Why you dey laugh now? My body dey the thing. You talk wetin you wan talk now. So I just dey come back. My this thing no gree go down since. I no know where, you know any chemist around this side? Chemist dey this side. Just enter this side, you go see chemist. Like this? Go this side, you go see chemist. Make we dey go where we go. Wait, no. Make I follow am now. Make I direct am that side. Direct am go where? She wan direct me now. Eh. No, no, dey go. I don point am for am now. No, he no go too know the place. Make I direct am. Go there. Why you go direct am? Yeah, na. He no go too know. Oga, I don point am for you. Na we dey go somewhere now. Why she go direct? No, she know the place now. Make she direct me. I don point am for you now. Go this side. Calm down now. Make I just escort am go. Why? Make I just direct am. We dey come. Eh? Which one be say we dey come? I go reach where na, you know the place. E be like say she know am pass you. Oga, I don point am for you. Na this side. Why I go leave am make you and I direct am go? You just dey. Wetin you dey smile for? You just dey smile. I don point am. I no know which kind wahala be this. Eh. You know the place. But na she know the place pass me na. Make she direct me na. Oga, I don point am for you. No need to. We are going somewhere. Just follow this place, go that place. Which one be say make e follow you go there? But she know the place. I don point am for you na. Ha, see me see trouble o. Which kind wahala be this? You sef, you know am before, you know am. You no know am. So why you wan follow am go, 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 go? Abeg, make she direct me. You know say woman sabi know where they dey sell medicine well well. Oga, I don know the place. Just dey point. I don point am for you. Follow this street now. You go see chemist there. Wetin dey there again? I go read. Ah, God. I no know wetin I go do like this. Eh? Ah, and the thing dey pain me. Follow this side, go there now. I no know wetin you go take say the thing dey, we dey go somewhere. Wetin man do man? Wetin man do man? Why you dey do like this na? Simple direct. If say na you wey this thing happen na, come dey ask me, I no fit do you like this. Make she direct me. She know the place. Oga, come back here. See, Oga, I no dey like this kind thing o. Go find wetin you go do to your thing now. Eh? Go find wetin you go do to your thing now. You sef, you dey look and dey laugh. Why you dey laugh? Is it funny? She wan direct me. Direct you go where? You see, na the thing dey make am laugh. Eh? Na the thing, you know whether na the thing. Why you carry this kind thing dey waka for road? You dey ask me whether na the thing dey make am laugh. You no know how you take do am. Go chemist here. You sef dey look and dey laugh. I don't understand. I don't understand. Oga, go like this. You dey go somewhere. You dey delay us. Make you do wetin? Leave am na, she know the place. She know the place na. If you smile again now, eh, I go Leave am na, nothing na. Which one be say nothing? You dey go your own na. You know wetin she dey smile? Eh? You know whether na this way she dey smile? Which one be say na this way she dey smile? I no understand. I go change am for which one? I no understand you o. No na, I never read. No, na wetin go dey sharp? No go just dey watch you. Ah, no dey do like that na. See problem o. Na so una dey do for this street? No, guy, I no know anywhere this area. I don point for you. Go this side. Go this side. Go this side. That side. Where be that side? You go see chemist there. Okay. Okay. No, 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 no talk wetin go vex me here o. Which time say you know am before, just see stranger say make you go show am somewhere. Which kind wahala be this one? Oga, me, I don dey vex o. I don dey vex o. Na everything dey go where we dey go. I don dey vex. Which kind be this one na? Make we dey go where we. But she know the place na. Come direct me. See, wetin be your own? And wetin be your own? Are we not going somewhere? But she wan direct me. You wan direct me now? Direct you go where? Oh, you just see somebody, you want to direct. Bros. Direct, you know am before? Or Eh na. She go direct me. You know you no wan gree na. I just collect him number. See, I no dey like to dey beat woman o. I no dey like to dey beat woman. Wait. Why you go give you number? Na bro, stop na. I go break this phone o. Eh na. Why you go collect him number now? Eh? Why you wan collect him number? I go break this phone o. No let me Leave am na, maybe she wan call me na, whether the thing don cool na. You go find where you go do your thing. And I no dey, na the reason why I no dey try to talk to people for this street. Wetin be your own na? Bro, no be wetin go, na everything go dey sharp. You see me and girlfriend dey go, so you carry this guy one one one. Oga, dey go your own. Make I no Na bros. I never did that kind. Why you dey do like this?